ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, ויטמאו אותה בדרכם ובעלילותם, כטומאת נדה הייתה דרכם לפני. ואשפוך חמתי עליהם, על הדם אשר שפכו על הארץ, ופגלו להם طمئوها وأفيس أتام بجويم بيزارو بأرسوت كدركام بخعلي لتام شفطتيم فيابو הגויים אשר באו שם ויחללו את שם קודשי באמור להם, עם אדוני אלה ומארסו יסה ובאחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שם. ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם וקידשתי המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם וידעו הגויים כי אני אדוני נאום אדוני אלוהים בקדשי בכם לעיניהם. ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבסתי אתכם עם כל הרסות והבאתי וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם ומכל גילוליכם אטהר אתכם ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם ואסיר אותי
את לב האבן בבשרכם ונתתי לכם לב בשר ואת רוחי אתן בקרבכם ועשיתי את אשר בחוקי תלכו ומשפטי תשמרו ועשיתם וישבתם בארץ אשר נתתי לאבותיכם והייתם לי לעם ואנוכי אהיה לכם לאלוהים והושעתי אתכם מכל טומאותיכם וקראתי אל הדגן והרביתי אותו עליכם רעה והרביתי את פרי העץ ותנובת השדה למען אשר לא תיקחו עוד חרפת רעה בגויים וזכרתם את דרככם הרעים ומעללכם אשר לא טובים ונקוטותם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם לא למענכם אני עושה נאום אדוני אלוהים יבדע לכם בושו וקלמו מדרככם בית ישראל כה אמר אדוני אלוהים ביום טהרי אתכם מכל עוונותיכם והושבתי את הערים ונבנו חורבות והארץ הנשמה תעבד תחת אשר הייתה שממר לעיני כל עובר ואמרו הארץ הלזו הנשמה הייתה כגן עדן והערים החורבות והנשמות והנרסות בסורות ישבו וידעו הגויים אשר נשארו סביבותיכם כי אני אדוני בני נטעתי הנשמה אני אדוני דיברתי ועשיתי כל אמר אדוני אלוהים עוד זאת אדרש לבן ישראל לעשות להם הרבה אותם כסון אדם כסון קודשי
מלאות צון אדם וידעו כי אני אדוני גואלנו אדוני